Hi everyone, welcome back to my channel. So, my family members khan sob kinika ase? I hope sob manu bhal thakibo kina. So, aji crusade ase, aji para start ase. To, eta jai kena kam kuribole ase, aro saman khan adha loi jaise, sound system khan, aro moi drum khan aro picture khan gari te loi jaise, aro rasta bishi biya ase. So, eta spot phunchibole ase, spot phuncha piche dikhai dibo. Etu ase crusade la spot to stage bana ase. Pastor bi etu Job Thapa. Etu tahan tin bhai tinjon ahi kena ase. Etu yate hall ase de. Etu yate hall ase crusade. Gorom. Hey, etu ulta kurina ase. Etu ulta ase. Bhal kore. Nitya aisile. Aloshi khone. Khara shikile. Etu ase de, cameraman aji toh olop bhal para shoot kuribole dibo lage. So, etu toh speaker la stand bana ase. Packing olop, olop. Eku nai, etu laga time te mosto dibo. So, etu khuli na manu khan banner lagai dise. Etu stage ase de. Bathroom khan bi tate. Piche pura la jaga. Etia aji para start ase. Etu ki koi, bro? Etu Rongmai colony ase, Rongmai. Oi, Rongmai colony. Pura set up hoise de. Ene speaker thakibo aji aro kali laga, aro aji program inka banai kena ani kena ase ami khan. Aro first day of program, chairperson, Associate Pastor B Huto Kati, Bread of Life Church, speaker, Director Hutoi Kati, Life Reform Ministry. Para poila, itu bosti laga manu khan ke Isor para bishi morom thakia karone. Kan moi khan sob ekbar sabo. Itu piche te Jehovah koise, ami desh te Egypt te jati alag alag banai dise, Prabhu laga morom dangor. First, Isor laga reveal tu hoile, satta bosta chawal loi kena ami khan bhitor te ani kena rakhi ase de. Isor laga atma dekhai kena ase. Satta bag chawal. Iman shining sundor ase. Eitu karone Sema hobi, Adivasi hobi, Muslim hobi, Bengali hobi, Bihari hobi, Rengmai hobi, Zeliang hobi, Nepali hobi, jikunu dhorom jati hobole dibi, jon Jisu ke biswas kuribo, itu crusade te. Sai thakibi, bishi din najai kena rasta khulibole manu ase. Hallelujah. Ek bar hath tali baja Jisu ke dibo. Praise the Lord. Dangor tali baja kena Jisu ke dibo. Hallelujah. Manu ekta modu laga cup tu loi kena ami khan bhitor te ahisile. Tai laga itu na, itu mukh laga itu lips tu na, phatise de. Itu phata, itu tai laga, itu mukh phata tu hoile, tai laga gola bhitor jai kena, nari bi dikhi kena ase. Kunba Isor laga reveal tu biswas na kurile tu note down kuribi. Isor laga atma kuntu dekha ase to apni khan ke sharing kuri ase de. Ekta modu laga cup tu loi kena khabole kurisile. Tai tu khabo napare kena tai laga lips itu brush kuri kena itu bhitor pra na tai laga nari bi dikhi kena ase. Modu kha manu kunba thakise koile to hushar kuribi. Apna laga somoi punchibole ase de. Bishi dukh laga somoi ahibo goi ase apni ke. Apni laga bostu, apna laga saman bikri kuri kena bi apni ke ilaj kuribole naparibo enika manu ase de. 14, 15 years Gospel Healing Crusade kura ase. Etu bhitor te Isor kotha manu, jon manu change kure na, jon manu Jisu ke accept kurile, etu khan to bishi dhon manu bi hoi jai ase, likha pora manu bi bishi ulai jai ase. Manu ghor te bhara thaka khan mati malik hoi kena, ita manu hi tai laga ghor te bhara bohai ase. Enika bi manu bishi hoise de. Jon manu Jisu ke accept kurise. Etu to Bible te ahisile, Jisu tu dhon pati laga malik. Amen. Ek bar hath tali bajai Jisu ke dibo. Praise the Lord. Aru dangor tali bajai Jisu ke dibo. Sathi bhai bhoni bilak, Gospel Healing Crusade to hole mangsa laga bemar bi healing hobo, family bi healing hobo, shadi kuribo napara shadi bi hobo paribo. Enika bishi healing hoy, etu healing hoy. Hoile bi sabse dunia te great healing, dangor healing tu ki ase? Morom. Morom hi ase de. Jati jati bhitor te morom kuribo para. Sema pra Zeliang morom kuribo napare. Mo Zeliang pra Kuki ke morom kuribo napare. Rongmoi pra Lotha ke morom kuribo napare. Etu paka nai de. Christian manu bilak paka nai. Bihari manu pra Bengal ke morom kuribo lage. Bengali pra Muslim ke morom kuribo lage. Naga manu to plain manu morom kuribo lage. Plain manu pra Naga manu ke morom kuribo lage. Etu Isor laga kam hi ase. Etu hi healing ase. Healing. Healing tu kot ase? Apnar family bhitor te ase. Healing bostu tu alag ahibole laga bostu nohoi de. Apnar laga mon bhitor te ase. Apuni chatin, akhone laga chatin tu apnar laga sathi sathini ke di kena, tai tu dangor bostu nohoi, hoile bi olop hoile bi khai kena taste kuri kena khushi pa tu etu healing nohoi. Etu bi ekta healing ase de. Apnar laga sathi laga gua te pani nai. To apni to bahar te ulabole to tala mari de na. Etu healing howa nai de. Apnar laga gua tu khuli kena apnar laga sathi sathini. Ajikali amar Nagaland te aro Naga area te jiman manu ase, etu bishi, etu bi ekta bemar ase. Apnar laga gua te pani sathi sathini ke dibo napara. Etu bi bemar ase de. Dibo parle healing hoi ase. Amen. Apnar laga sathi tu hodai ekta kapra lagai. Sunday te bi etu lagai. Monday te bi etu lagai. Wednesday te bi etu lagai. Apni ki bhabi ase? Moi laga sathi sathini tu kapra nai hobola. Apni second hoile bi, purana hoile bi, nulai kena ekta taki dibo para. Etu healing nohoi. 10 lakh taka thakile bi, tumi manu ke modot dibo para nai koile tu healing howa nai. Christian manu bilak, Hindu, Muslim bilak, sob ke koi ase. Tumi ekta bostu logoria ke dibo para, etu healing ase de. Praise the Lord. Etu tu healing laga kotha ase. Aru ekta ghurai kena ahibo. Yate dhorom dhorom ase. Hindu ase, Christian ase, Muslim ase, alag alag dhorom ase hoile bi, dhorom pra sorgo te jabole nai. Dhorom tu sorgo te najai de. Jisu ke kun accept kuribo? Tai karne mora piche te sorgo te jabo. Morom bostu kinibo para nohoi. Sob manu laga mon te morom thakiboi lage. Maaf kuribo lage. Dibo lage, giving dorkar ase. Hallelujah. Amar Christian manu bilak, amar Hindu Muslim bilak, jodi apni logoria ke dibo parile, Isor ichha ase de. Logoria dukh taklif pa ase, apni chawal 1 kg dise, alu 1 kg kini kena dise, mitha tel ek botol dibo parise, itu bi healing ase de. Praise the Lord. Sathi bhai bhoni bilak, ete jiman ground bhitor te bohi ase, aji Jisu apni ke invite kuri ase. Jisu apni ke invite kuri ase. Free of cost, eni apni ke bhal kuribole. Poisa manga nai. Apni logote eku manga nai. Hoile bi jun manu take biswas kuribo, asman aru jamin laga malik. Ekta malik ase de. Apuni last te take hisab dibo lagibo. Hisab dibo lagibo tumi. Tumi chupai kena, lukai kena, kam kuri kena rakha bi, tumi hisab dibo lagibo. Kele Bible te asile, tai tu hodai na ghumai kena tumi ke sai ase. Kot jabo apni? Apni laga blanket bhitor pra baba ama ke chupai kena, apni laga mota chupai kena, apni laga maiki chupai kena, dusra swali ke line mari thaka, itu laga din bi hisab dibo lagibo koi ase. Ete kishim kishim hisab dibole bishi ase de. Ete kunba matha bikha manu ase, kunba bhal pra mohina jabo napare, enika bi healing hobole ase de. Jun manu Isor kotha manibo, tai khan healing pabo. 2 din bhitor bishi healing hobole ase. Biswas kurile. Dunia te apni accept kurile to apni to healing pabo. Hoile bi apni laga hisab to register te enter kura ase de. Yate ground bhitor te thaka manu ke bi koi ase, aas paas te ghor bhitor pra window khuli kena huna manu khan bi koi ase. Jisu jaldi ahi ase. Etu karne jun manu take biswas kuribo, tai sorgo te jabo, dunia te bi take healing pabo. Sathi bhai bhoni bilak, first apni Jisu ke accept kuri lobi. First apni take chini lobi. Apni to Jisu jani ase hoile bi, jodi Jisu apni ke jana nai koile to apni bishi loss hoi jabo. Loss hoi jabo apni. Family loss, apni ke bi loss. 2 sal na jabo de. Ekjon laga nokri barbad hobole ase koi ase. Service na. Service te jhamla ahibole manu ekjon ase de. Apna family te. Etu karne etu laga pratna te bi apni bishi thakibi. Service te barbad hobole aru family te bishi dukh ahibo enika laga ase de. Etu karne Isor laga kotha biswas kuribi. Sathi bhai bhoni bilak, aro morom laga kotha ekbar back kuribo. Apni poila Jisu ke jana piche te apni to manu ke morom kuribole janibo. Hoi, sob manu morom kuribo lage, itu morom kuribo lage, itu morom kuribo lage. Itu to hawa laga morom ase hoile bi asol morom. Jun manu Jisu ke morom kuribo, Tai manu ke morom kuribole janibo de. Morom bishi type ase. Etu healing ase de. Hunibi, sathi bhai bhoni bilak. Etu Bible te Haggai chapter 2 verse 6. Bishi din najai kena ami asman aro dunia helabo. Ocean bi helabo, pahar te bi helabo. Helise nohoi. Coronavirus laga problem dunia chakar marise nohoi. Thousands of thousand, ginti kuribo napara, helise nohoi. Itu howa nai de, aro helibo. Apni komor bikhaise koi kena hospital jaise koile bi apni laga gao te temperature thakise koile to coronavirus ase koi kena tumi ke hospital te jai kena tumi ke rakhi dibo. Baba ama ghor manu tumi ke sabo naparibo. Thik hat bandi dibo, mukh bon kuri dibo, bas, ses, khotom. Kiman manu, kiman bemar pra coronavirus laga ase koi kena morise, countless, ginti kuribo napara manu mori jaise dunia te. Nohoi? Etu Isor dunia hela ase nohoi? Sathi bhai bhoni bilak, ami khan tu dimag thaki kena Isor phale biswas kuribo lagibo de, dunia taraf te bi. Gospel Healing Crusade. Itu laga hawa pani aji ami khan, apni khan ke bless kura ase de. Angel ahi kena ami khan logote bohi ase de. Tai laga aji atma bishi kam kuribole ase, aru kuri ase. Aji pratna last kuri kuri kunba tu bemar bhal bhal hoi kena jabole ase de. Biswas pra bohibi. Isor kotha mon bhitor te rakhibi. Hallelujah. Etu Jeremiah chapter 16 verse 17 te koise, tai khan ki kam kuri ase sob ami dekhi ase, ami pra lukabo naparibo. Tai khan la pap tu ami age te sapha saphi ase. Ami dekhi ase koi ase. To kun logote koise? Israel manu khan logote koise. Israel manu khan to kiman Isor tai khan ke morom kurile aro wapas backslide hoi thake. Itu karne Isor pra koi ase de. Tai khan laga pap to ami age pra polabo naparibo. Ami laga suku pra tai khan ke dekhi ase. Ami pra chupabo naparibo. Aji etu sapha kuribo lagibo apni. Apnar nijor, apnar pap to apni sapha kuribo lagibo. Dusra manu apni laga pap sapha kuribo naparibo. Apni laga pap to apni sapha kuribo lagibo. Hindu manu bi pap kura ase, Christian manu bi pap kura ase, Muslim khan bi pap kam kura ase. Pap ki bostu ase? Pap laga raja kot ase? Saitan. Saitan laga chal tu ki ase? Bebhichar kura. Ajikali sabi, ki ki bostu, ami tu iman tu nam najane, hoile bi teej, talab, ki ki bishi biya bostu khai na. Youth khan bishi dukh pai ase de. Ki laga bemar, hospital te koi ase, "Uncle, pratna kuribi." Ki laga bemar? "Eh, tai khan tu nari bikhai ase," koi ase. Ki karne? Etu bostu khua. 3 inchi katise, 2 inchi katise, na? Lifetime jhal bostu khabo napare. Mongsa khabole naparibo. Tenga bostu khabo naparibo. Apna nije apna laga gola te rushi lagai ase nohoi. Biya bostu kha bilak bhal pra bhat khabo napare. Bhal pra nin ahibo napare. Apna laga mon bhitor te shanti nai. Etu biya bostu nohoi. Nijor modu khai, khai, khai kena, nijor gao te bemar hoi kena, apna laga saman bikri kuri kena apni ke ilaj kura ase. Etu apna nijor loss nohoi. Etu tu nijor suicide kura ase. Isor laga, Isor dia laga bemar nohoi, sathi bhai bhoni bilak. Number 2, ghor bhitor te milibo napara. Hoi? Sob family tu jhagra baji tu kore. Hoile bi quality ase de. Family laga ekta niyom ase. Mota maiki bhitor te milibo napare. Lora swali bilak bhitor te milibo napare. Rat din kot berai ase najane. Etu bhal nohoi de. Joint family hodai baba ma logote bohi kena, baba ma laga dukh jane, ghor laga problem jane, etu khan to family te healing thake de. Aji yate jiman manu boha ase, apni nije ekjon, ekjon, ekjon laga lifestyle tu bhabna kuri sabi. Apni kuntu rasta di berai ase? Apnar nijor apni ki ase etu janibo lagibo de. Etu tetia tu healing hoi ase de. Ami thik hoise koile to amar family healing. Ami thik hoise koile to ami laga family te shanti thakibo. Kile amar family te shanti nai? Apni ami thik hobo para nai karone family te shanti nai. Na mora tak to family te problem tu thakibo. Hobo nishna, hobo nishna, hobo nishna, hobo nishna. Apna laga umor tu jai ase. Manu laga lora swali tak tu sal sal te uthi ase. Apnar family tu sal sal te nami ase. Ki karne ase? To bemar ase de family te. Etu to problem ase. Etu healing hobo lage aji. Wapas ahibo lagibo. Jun jaga pra apni laga biswas rasta haraise na, Revelation chapter 2 verse 4, 5, 6 tate likhi ase na. Apni to poila nishna ami ke morom kora nai. Enika likhi ase. Wapas ahi jabi. Aro poila apni ki kam kurise etu kuribi. Jodi apni aha nai koile to ami ahi kena table pra lamp tu uthai lobo. Etu warning ase. Isor laga morom laga time ekta ase. Etu cross hoile, etu par hoile, problem ahi jai. Aji, etiya ami khan bhitor te, kunba ama, hodai gam mongsa aram nai, shanti nai, bhal pra nin nai, enika manu thaka, Isor pra apni ke morom kura ase de aji. Apni Isor laga kotha khabi. Jisu laga morom te ahi jabi aji apni. Isor pra koi ase, apni laga gam mongsa laga healing kuri dibo koi ase. Praise the Lord. Praise the Lord. Sathi bhai bhoni bilak, Praise God. Thank you, Jesus. Yate maiki side te ase de. Kunba poison khela bole laga manu ase de. Apni ghor te bishi pratna kuribi. Poison laga diba loi kena maiki side te bohi ase de. Manu kunba apni ke bhal pra na biya pra ase najane hoilebi poison khela bole manu ase de. Saitan laga chal, Saitan laga kam. Bhal pra aji pratna kuribo lagibo. Osor te ase de, dur te nai de. Hallelujah. Sathi bhai bhoni bilak, aji ekta jaga te jal, ami khan nodi te jal mare na, etu jal dangor size, iman dangor dangor chanda ase de, etu dangor jal ase. Aro manu tinta tate jai thaka, ekta tu wapas aha nai. Tinjon manu berai thakisile, ekjon tu aha nai. Sorry, duijon tu ahi jaise, ekjon tu phasi kena bohi ase. Colony te kunba dangor ghotna te phasi bole manu ase de. Phasise na phasi bole ase najane hoilebi dangor ghotna te log pabole ase de. Etu jal na, etu jal tu mati laga color ase. Hushar kuribi. Apni laga business pra phashibo na? Apna kiba ekta rasta pra dangor ghotna log pabole manu ekjon. Etu tu mota side te ase de. Etu karne hushar kuri lobi. Matthew chapter 6 verse 33 te likha ase, 33. Isor laga kingdom poila bisar lobi. Isor sorgo jaga laga poila apni bisar lobi. Isor laga kingdom. Yate preacher manu, Isor jana manu bishi ase. Sorgo raijor jaga poila bisarle kam hobo de. Etu bisar napaile, hallelujah, praise the Lord, koi, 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 koi na loss hoi jabo. Hallelujah, praise the Lord koa pra sorgo te jabole nohoi. Dunia te ete bishi ama bilak hunibi. Ekta sabji te sob items lagai kena last te thik pra nimok dile taste ase na. Apni kiman bhal sabji banale bi nimok taste hua nai koile tu, dhala nai koile tu tasteless nohoi. Etu ase de. Tai ki ase? Jisu kuno ase? Tar jaga ki ase? Tai ki nimite dunia te ahise? Itu poila ami decide kuribo para nai koile to kam nohobo. Aji pra 10 din ete thakise koile to kam nohobo. Ete Isor laga gift thaka manu bishi ase. Hoile bi itu tu khelona nishina ase de. Ken ball bacha logote olop somoi nimite, cho, itu olop chalai thakib de, itu ase de. Ami tu prophet nohoi. Apuni aru ami tu prophet nohoi, hoile bi olop time nimite itu chalai thakib de, itu ase. Hoile bi sorgo te jabole laga rasta alag ase. Itu tu bishi dukh kuri kena pabo. Ami 20, 23 years something ami Isor kam kuri ase. Khima pabo lage. Forgiveness hobo lage apni. Reconciliation hobo lage. Isor, Jisu aru apni jon bhitor te agreement thakibo lage. Nohole rasta harai jabo de. Fasting nokuri kena prophecy chola khan hushar kuribi. Fasting nokuri kena Isor kam kura khan tu hushar kuribi. Saitan iman power ase. Tai ki rasta pra tumi ke girabo, tai jane. Forgiveness paise koile tu healing ase de, atma laga healing. Aji jiman bhoi ase, sob family te ekta, ekta, ekta problem ase. Apni tu Isor kam kura ase hoile bi kiba ekta na poncha nishina ase. Yate bishi bishi ama khan tu phul pale. 2 din ekta duita pot te, 1-2 din tu damadam ekta jaga te pani dhalibi, ekta jaga te pani na dhalibi. 2 din, 3 din bhitor te kiman farak hoi jabo. Atma laga kam etu ase de. Amar Christian manu bilak rat din eti awaz huni ase na ami khan na, Hindu Muslim khan bi, tai khan bi tai khan laga Bhagwan bishi mani ase. Ami khan tu bisna te ghuma ase, tai khan tu hala gula chalu start hua ase. Apni ki bhabi ase? Sorgo te najabole manu bi tinika tai khan laga worship kura ase. To ami khan to jibon dia malik Jisu ke biswas kura manu. Naam pra Christian hoile etu healing kuribo naparibo de. Sorgo te najabo de. Ki nimite ami khan to biswas kura ase, sorgo te jabo nimite ase. Hoile bi etu rasta najanile kinika kuribo? Ha? Ami khan etu rasta tu kun phale jale sorgo te jabo? Khali apuni aro benefit nimite Jisu ke biswas kurile loss hoi jabo. Apna laga labh nimite, apna laga benefit nimite pratna kuri thakile apni bi ami bi andha hoi jabo, alu zero hoi jabo. Sorgo te jabole apni laga mon, apni nije apni laga mon kotha kuribi. Gaon bongsa healing hobole apni nije apni laga mon kotha kuribi. Titya ene automatic apni bhal hobo. Bhal hobole to apni logote ase, dur te nai, apni osor te ase, apna family bhitor te ase. Itu karone poila ami khan Isor laga sorgo raijo jaga janise koile to apuna aro tai jon bhitor te connection thakibo. Electric jalai ase sabi, bulb jalai ase, off on apni logote bohai ase. Apni off kuribo koile bi apni khushi, on kuribo koile bi apni khushi. Apna laga bedroom te switch ase, apni off kuribo koile bi, on kuribo koile bi apni laga khushi. Isor laga atma itu ase de. Hoile bi current to hamisha thake, hodai thake. Isor laga atma to hodai apni logote bohai ase, hoile bi apni opor te ase. Amen. Aru ek bar hath tali bajai, jiske praise the Lord. Itya khotom hoi ase de. Apni osor logote handshake kuri kena, apni itya to khotom hoi ase, itya tupuni namaribi kobi. Tupuni nokoribi, handshake kuribi. Tupuni nokoribi kobi. Naghumabi kobi. Itya last part te ase. Sathi bhai bhoni bilak, itya tai to sapha ase to. Isor to sapha ase karone ami khan bi sapha hobo lagibo. Thik thakibo lagibo. Khola kholi thakibo lagibo. Apna laga mon bhitor te thik thakile apni osor manu bi thik hoi jabo de. Apna laga mon khola kholi hole apni laga neighboring bi khola kholi hoi jabo de. Itu to apni opor te ase. Jisu to ami khan laga suku te na dekhe. Bole Bible te koi ase, tai to atma ase karone ami khan logote bohai ase. Jisu jane ase. Hoile bi tai to ki kam kura ase, apni to tai laga duty na janile loss ase koa. Kotha buji ase na? Jisu to jane ase. Hoile bi tai laga duty, tai ki kure etu na janile to loss ase de. Apni tai laga duty, tai laga assignment ki kurise, ki nokurise, etu janile apni sida hobo. Amen. Aji amar sathi bhai bhoni bilak, Jisu laga kam na janile etu bi ekta bemar ase de. Jisu laga kam janile etu tu healing ase. Amen. Ami bishi bar healing hoise. Bishi bar ami healing hoise. Accident para bachise. 3 sal to ami bemar hoise, paralyze nishina hoise, healing hoise. Koi kena khotom kuribo na pare. Tinika apna kineman Isor para apni ke healing hoise na jane de. Bishi khatra khatra Isor para tumi ke bachai rakha. Itu healing ase de. Asol healing to aji ahi kena sorgo laga healing pabo lagi ase. Sorgo laga healing, atma laga healing pabo lagi ase. Sathi bhai bhoni bilak, apni 100 sal, 30-40 sal, 50-60 years Christian hoi kena atma napai kena Christian ase koise koile to loss ase. Loss ase. Healing to kot ase? Apni logote ase. Apna family bhitor te ase. Apna laga bisna para bi healing hobo. Apni khuri katibole jungle te ja time te bi healing hobo. Dhan katibole ja time te bi healing hobo. Pani bukhibole ja time te bi healing hobo. Apni to toilet te paikhana kura time te bi apni healing hobo. Praise the Lord. Kot kot hoile bi Jisu laga atma ami khan thakise koile to kot thakibo tate apni healing pai jabo. Amen. Hoile bi special special somoy ekta Isor apni ke di thaka to aji 2 din bhitor te bishi manu healing kuri dibo koi ase. Jodi apni monjur hoile age te ahibo pare. Jiman manu aji ami laga family problem, ami laga gaon bongso problem, bemar ase, aji pra etu bhal hobole dibo koi thaka manu khan to age te ahibo pare, mati te bi bohibo pare. Jiman manu ase age te ahibi. Apni laga ghor mangso te olop hoile bi bemar ase koa khan tu first age te ahibi. Hallelujah. Jisu apni ke mati ase. Jisu apni ke mati ase. Mota manu khan tu ami laga right hand te thakibi. Maiki khan tu sob ifale thakibi. Steward khan kunba, councillor khan, apni khan bohibi. Hallelujah. Bohibi. Hallelujah. Mota khan tu etiya ahi jabi. Hallelujah. Isor koi ase. Isor koi ase de. Isor koi, 2 din bhitor te, jindagi te, lifetime apni najana laga bemar bi bhal kuri dibo ase de. Apni forefather pra aha laga rushi aji kati dibo ase de. Hallelujah. Apni nije apni laga jindagi te prarthana kuribo. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. God is healing ase. God is healing ase. Hallelujah. Isor laga atma apni laga jibon te kam kuri ase. Isor laga atma. Oh, to, to. Kunuba theng bikhai thaka, theng bikhai thaka laga atma ekjon ahi kena apna laga theng pra bosta laga rushi kati kena phelai dise de. Praise God. Bosta ase. Isor laga atma kam kuri ase. Ekjon laga atma change kuri dise. Ekjon laga atma change kuri dise. Hallelujah. Praise God. Praise God. Praise the Lord. Praise the Lord. Bosta ase. Bosta ase. Isor laga atma change kuri ase. Isor laga atma change kuri ase. Isor laga atma change kuri ase. Praise the Lord. Apni opor te pani girai dise. Bosta ase. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Gari bhitor te, bag bhitor te problem thaka manu ekjon norom bhat khalai dise de. Aji pra apni tu bhat khabo paribo koi ase de. Hallelujah. Praise God. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus, praise God. Jesus, praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Isor laga atma apni ke choi de. Isor laga atma apni ke choi de. Hallelujah. Isor laga atma apni ke choi de. Hallelujah. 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 Aji din piche te, aji din piche te, bishi ghor te prarthana kuribi de. Bishi ghor te prarthana kuribi. Hallelujah. Aji 2 din laga program thase tohle, Isor tu apni khan ke morom dibi de. Etu golden opportunity. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Praise God. Life te apna laga morom hath choi dise. Tai khan opor te healing thakibo dibi de. Tai khan ekdam apni ke charibo nadibi de. Hodai tai khan laga life te kam kuri dibi de. Etu bosti te, etu Rongmai colony te, Rongmai bosti te, apna laga atma sob thakibo dibi de. Aru ghor ghor te apna laga atma choi dibi. Kiman jati ase, kiman dhorom ase, sob laga ghor te apna laga atma kam kuri dibi. Hallelujah, praise the Lord. Prabhu Jisu, bishi khushi paise de. Aji nimiti ami khan laga program tu imane khotom ase. Kali bi enika ahi kena yate jok kuri kena, log kuri kena, apna laga kotha ta huna tak sob laga jibon te, sob laga family te apna laga atma kam kuri dibi koi kena ami khan laga program tu sob khotom kuribo para nimiti mili kena mon biswas ekta kuri kena Prabhu Jisu namot te prarthana kuri ase. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise.